o le nei awa uri e peo no tau masani e foi. Stasi foi o te mari o le tunu. Sunga tu manu vau Siki AH-SHEW. Ia, o se aliki si satini sinia. Mai le matanga aruenga o malu o le malo. Ia po le matanga aruenga fo i o leo leo. I le nei atunu o New Zealand. I le aitele o kilani lo ua vema o tatu ainga lo na lua. Fataru fatu ma whaalolo. I lau fionga. Eli malu o le malo. So fobria i lau fionga sa vea. Ia, pola tunai whaile ia tōru ni tula le fiafi ia. Fōringa mai o le uwhia wawa ia. Nā tunu o le fōringa lare nei ia. O tautane, wana, o voi masani ona complain mai ma whanai. E whamambore le atau. O lana mea ua tasi, o whātu langa o te pisi fo ia ule vai aso. I isi tiu te maiti ngāru wanga e, ua whasiko o kele o le whanga, ua whanga ma pili tong. E mai, o whātu o la tau te whasa, o la e o le pūlenga. Ia lea la o le pūlenga, lea la o mai. Ai au te vai atu a le e fia nei lo mātutua whawai. Se whawhetai. Nā le mātou whiala ifo ma māta matatu i ate oe, a ai mo moe. Whātu ia le lei a wāni complain mai. Sala, whaiti ua. An complain me wale na wāma. Ia vende whiawhi whawhile atu tātou tino. Me se la vata maamtina mātua onu whaia fo ia le tōre ne whiawhi ia ono le vai aso. E mo ia wha me pupu. E ma aki ar malulu liste mi mono maua i ngase kase fo i ai mese ala sfarili. Sfarili. E ala na stress out ma tau fōlele, it's a long Friday. Ono le mawa ai fōle taimi. Tauli. Mai mafau fua. Ai whai au ngāru wenga peo na e masani ai. Awul te tilo le wati. Me foi le mora kami. Wai maki aku i o, maki ma i ko. Ia tōna rana la vela u whaasoa ni vai aso le nei. O Tulafono, ina ia pui pui ailo saunga le mu tono whanwhenga runga osh. Ia, ele ngata le pui pui ai lo saunga le mu, e whapena whena pui pui ai i aista ngata. Mānido. Pui pui ai maaseta. Wa o le tātou watunu, e vei kari e, o le popoto i e ngā ui le taimi. Ai se, e masia ko i. Ai a mana tua le lei. Ua camera a tole mea. Ia e le ngaka i de vaenga le weta ue cameras. O lo wa ma fau fau. You're conscious. Sauli. E fie kulare ngō nge. Au, i ran kamare, le mawhanga ngau se vanga, o whokangi pe seri ma aero ki kawhao. Ia, e whatai fo le tu o vai. Ia, sulo tino lo molo se fua lau leino se fua tau tu o tātou tino. Ia, o mo fo le le vai aso tātou tu e whilo. Ia, ma tātou tau no fo ili se vaenga. O le anu e kaku pet kongi ngō kasa. Ia, le na. Anu si la ne tra ua te le lau sunga tu manu vau. Mana tua o lisi vai teimi o te o lisi pito la o le studio. Ia ai te nofa mamao tu pei e se vafo lea masa. Ia a masa sami e ta te vai. A lea la ua ta nofa o so tuli tuli. I ma lisi me maadi e foi. O lo fa fongo le tunu. O ta ngafa e so o le swafa. Marido. To e so o le swafa. Te o matavu. Marido. I tu tono o le tapu. To e so o le ngafu. O le afa masa. Ki ufa pet vaenga no fa ainga. Ia o to fa fonga mai. O le la wala e atu ia le suma tu man va i ona la e o le satini sinia. A o le ofu vai le o ke ofu ai. Ia malo. Pa mai lo waso me dei vai aso. Ia o le vai aso nei vai pupu. O le sa fatino ni si ofu fanga fu mtanga luenga. Tono nga luenga. Ia le nga makai divi o so ila suru peita iane. E ka o le livi. Ai pe ia wa konko e claim o itula wa le ai talia fanonga o le atunu. E le ngata la vai ai vaenga o le Tulafono. O vaenga. Ia manaonga. Ia ma vaenga fo ina ia malama ia te tau i vaenga o molia i le Tulafono. Ia marfia karangoa. E ser mana i vaenga. Te o le sile vaenga pe ona fea tato por kala mei i vai aso uma. E te le avanoa e mawhai ona tala noa i le atunu. Pea mana mile fisoson. E le wha pea na vaenga o le Tulafono. Ai e nisi o vaenga o whaaru fisasiro ma fo whau maftanga martina ma le whana ua kau o le vaenga o e ika. Pe o e nisi o vaenga ma tofai. E nisi o tato tunu o e ia ngase ngase le ma fo wham. O nei leo langona fu le ua fia pule o lato se fo. E maua la le avango. E leo se fo ma i o le ma fo whau. Ai o lo talo noa ma e wha soa.
e mau ai lisi fo I so ni mo e wan fa no so ka ia ia ma so tai ma ia mamala mai fo I vai ngolo o ni sila le vai ia ma le pisi la vai I vai ngolo tanga lo ngolo wala ma tanga lo I se so ni fo no ma tu fa tuanga I le matanga lo I le awala le lo o fe ngai ma tatu ai mai so la fo ila ile mana o mia tele o lo to sao I tu maanga fa pasifika. Ese tau vanga. The approach e fa fer na tato anga I atu e fa tele no sa mata upu e fa te I. Ele o palangi o kwa ku fa ko ma ku le kwa ma. A tato I ai a wala o funo to nga luemba a o winai. Ia ma share ma tufa tu fo easy ali I malu le malo. Ina ia I loa I fo so ta I o tatana. Sauli. Ea pione ta usa vea. O upula vai esa ka whaalongo ia so laongi usila. Elisia whakawhaka. Elisia kanu whai al tulafono pita. Te le I o lea wano lo whaonga ina I lea kanu. Whai elinga luenga lea whatawhata. E fo ia ni se whawhita uti. Ona, o le sile o whamtalanga te lo taimi sa vea e sa I tata utinu. I alo ma whanau ni usila e lenga o Samoa al Pasifika mpalangi ma mauli fo. Pe a whaia nga nuenga ai leo sa aisea ona lule e whemala malama I o tutua. O ina le o te sau wai mai lau pito la au. E whamala malama tu maa ngā ala tātou tunu male Pasifika e le ngata I le vā o le mtanga luenga I le tautua ino le atunu. A o le atunu u fo I le lato mala malama I le whatino ino ngā luenga mtanga luenga leno. Ai a whaia o vai a koe nei ai. Ia lo ka loe nei au sisi a. Wasa u whamtala ina la pe ina o le mala malama le leo le toia ina. Ina ua taunu watu leo leo. E ei le whalavalawe sa tupu ai tau mai o le tuatusi lea. Ai le taunu watu la o leo leo ia matalandoa ma le whaaloalo. Au na manino I le toina. Na te lena na tiolo na tali. Na whamaya, sorry, sau. O mai awe kamane. Ma lia le loto mana malama I le au wala na approach ai ia ma whaafeilua ia ia li malu le balo. O lo tupul vaenga lea lau whionga sa vea. E ne fia o whaafonga fo tātou tinu. Au o ina mana malama le lei mātua po ainga fo I vaenga o tulafono ia lato o ia tatau. Ma vaenga I ono a whaina I lato. Whaingo fia nga. Walu pumuni. E le ma whai ona whai to atasi mtanga luenga. A leo le ngā luenga. E mana o mia I le lauteli. E mana o mia tātou tunu tātou te ngā lue whatas. A wapiona I tau. A whai whatino ina se sori ngā tulafono. Ai o atunu tanga luenga leo. O kere no pofio wharela e whaalafi. Ai o le lei o so tanga mamana malama le lei ainga. E whai ngō fia ona mātou ngā lue whatas. Piona I tau. Wala rorko inga sau le I whafo marakama. Ona maua leo le vaenga lea. E le umaila ina ngā runga mtanga no. E se ona ave le uamo lia e whai e la vai ia vaenga susu ngā mtanga luenga. Ai ma whai fo I ona tala noa mtanga luenga I ainga e le ngā te whaafetai le lato sosoani. A o vaenga e whi sosoani. Mana tuasa vea. E le whaape loka lo I tono mtanga luenga. Ona ave ese ai leo la wai atitau. E o le vaenga le tene no sosoani tātou tunu. O wani whape ua loka o ile so. Ma e mo ile sila. Ona o ngata ile I pe muta I la wai atitau. E iai la wai atitau. Ia vaenga masani sa vea. E la wai atitau e mawhai. Ona e whaafisota I ai se leo leo. E au noa ma se wha umi uminga. We wha te lei. O le vaenga lea, e te tau le matanga luenga leo leo. Ona a watu ia te oese loia. Pe a e mana mia te lavani. Se ia vangana. Wa iai se vaenga e puni ti ai. Wa e whakai kai. O lufai mai e te ausa vea. Na o umana whai tau la wa ia te tau. O ke manga se loia re keimingi. Au le whai fusuanga. E avela fo mo mo sanga le mo le tene ma ve se tu ese no fo fatu a vili le on tanga lenga o yo le o lo ai ta tau on fatino ina e yai la wa ya ta tau te le fai ese fam tala Madi se I no fa nga fa sanga ya wa ma fai on fa nga fam tala na pe on tau e ko di wai ya ona toi whasanga mai le mwhaanga an whamtalanga le I ate oi te moro whamtinunga. O vaenga I ena I si la fia tato tunu maulea o ngā no tato por kalame Oe Male Tulafono. I le whape loka oi. Ia ona I se saolava I e whamakala umale maungasu.
ele e iai foi vaenga e ono moli ai oi pe e musu e ave o fa momonga ntanga luenga le leo fa momonga fa mau ioi pe faile o mana mi ntanga luenga le leo o vaenga la ia e a nga ai por kala mo tatu tunu e se de ta o le vaenga le malama la tunu u nga luenga ntanga luenga le leo malama ntanga luenga le leo I tu manga tunu ese solo tono New Zealand ina ia fatindo ngalo ia mara le tawarunga le nambea ele mo foi lava ia ona faio se fa salanga ia te o se vanga na o fa ma ni lo soli tulafono in the court of law I tono so se fa se non fa le tulafono mo fina mo fa tulafono ai ole a va no ia te tau uma lava ia te o ina e mautino e pui lo ia tau malo sa o tong o le siva ngale o la tala sa e sa no o lo faiti o le tulu o le ile le ngama ko misangi ala uma ko va ya kura sa vani mai mo longa fani mana tua pe ona taua a faile misa e fa maunia e lokan tanga luenga lele ai ma fai ona toi te tala ai no fo va vai on dai o ina le sa email tunu sorry Maloka ko ngai sa ko ka wingon makofari alo va ko ko ka le ai o ra ka mai o a la se ti la tulafono o la voia sui pero e tai tu sa le ya falling o tangata la mas tangata le masalomia o na ofu foi la na ofu la vele po le masalomia ile tangata ya o uma la vai su nga ali ma le se me silio na tau o la utonga lo ngale fa pe Toto atu loa loka lo mara tangata. E le fai fo I lau tau ngā luenga, ma le fai tete, ma le fai alo, ma le alofa fo I tangata. Saule. O le si laenga tā ua le nā. A le mea la leo le fai tau te e o tātou, resisting arrest, ma tau fia fusu I le leo. Ia ma a fia e fo I leo. Tasi la nā, le nā fete na inga e onga tele, sauno I. Whaingo fia I an vaenga lea. E le ma fai am tanga luenga leo ona loka ina o e pe moria o pe ale I ai ni fa mau tutu o e fatini sori ngā tulafono vaenga mo lea lua e iai le fete na inga pe a fai e te le malama tulafono o le fautuanga la valai mana tua ia a fai o leo ua iai fa mau tanga luenga leo o ele sai fatino ina le sori ngā tulafono o no tulon tanga luenga e loka o e a etite I lalo le tulafono e le ngata na molia o le molianga le ua iai matanga luenga leo ua to I lua ua molia o I lo tite resisting or obstruction e vaenga I lua e mawhai o na molia o la fautuanga tanga luenga I tata utinu au atul mtanga luenga le molia oi e iai le taimi e mawhai ona e fina winai lo sao ma lo fa maundi I lo mal fam sinonga mana tua foi la e sa vea e iai vaenga e mawhai ona avela o fasea po lautangi pe a fai o lo kasese oi pe a fai o iai lo pe a fai o iai lo malama ma lo tali tununga ele oile fa te puina fa arla mo umala wa e finga wa kulumtanga luenga leo ele elo ka oi e iai vai ngar tulafono e iai foi vai e ma fai ona avela fa se almtanga luenga leo ina ia fa alelia ya wona nga moliski wai ole pumoni ya fa fongola tunu ya ele se la paseni te mi umala ona nga mtanga luenga leo ole pumoni ana wa fa ya ku ngi se la paseni bo pero leo te tali tonu ma o wilo e yere teng e sa sintanga bona ai mana mia lau vala au e mana mia lau faitio e mana mia lau fautu ina ia toi ta pena ile sa au ba fainga malanga fo le pupu ino sa ngole mo la tele mal fatini no nga ai tasi le va nga tumalo ona o tato e ai mafo anga la ona le fa o wina a tato faitio nga tu sia e tato te nofo ma mafo fa yai e lua mea vahasi mai maulutai mea vatu ele tali mai sisi soundly on la vapele what a waste of time ai le lua o le tau o le tātou whaitionga le nā ma tātou a wai mwhaina ave lau whaitionga tustusia pe o seisi fo ia wai te le lo tustusi ai whaaleo iai verbally se tungata mwhaina whaia na tūla ia le alu le process au tali tonu lava ele mwhaia ona le tali mai
ia le vaenga e whauru whale ia matau whapene i whaitio ai ma whaseale atunu. Run us through the process o le mea lea. Ia, mali, whaftai. Whaiona whaafunga mai le atunu. Ia. Ma vea ma wala e whaalo tele ai, au e te pala ai, au le te nofu ai, o le awala le whaatino i lau whaitio. Whaftai se vea mana i el vaenga leo e sauno e le whiawhine nei. Vaenga mo sin fio le atunu. Ele ma whai o nei loa ni tanga luenga le se o le whaatino ino le ngā luenga. Pe ali whaitio le atunu. Vaenga mo mona. Ele ma whai fo i ona tau fia i la tolo o whai a wha awala se ngā luenga. Pe ali whaitio le atunu. O le wingo le whamtalanga sa mea. E ia, tātou tala no malama. Langa ia le corruption i mea uma. E ia kau whaate se ma. E le ma whai ona tau fia le to e ngā yo inga lea. Pe ale whaitio. Pe ale whaitio le atunu. Ia wā a whai, kalwhaka i kai a whapea au le se whainga ngā nui. A ne whai kio sisi, o no walu a ne ma fōwhau. La a whai pia wai la ia sisi whai kio. Le amo. O le a whasi pera wari ia wai la sisi whai kio. O le a unga oi pia wai la sisi whai kio. O i e tā ua i le whai tio le atunu. O i e i loa ai. Ma se i whaake i eirisi leo leo. Wale upu moni ana, se i whaake i eirisi. Waka mka o fin me se reo ki whai. Lua, e toi fo i tusi tau lima mtanga luenga. O fea sa o iai vaenga te tau na wha sa o leo au nanga. Vaenga ia mo le sile fio tātou tunu. A whai o atu mta ngā luenga. Wha tino ngā luenga. A e sila fia sa mua ua le sa o leo au nanga. Vaenga mua mua. E ma whai ona e wala au le tasi o lima. Wha a leo ia lo le fia. Ai e se le tau i e te au sa vea. O le tasi o lima i lungo le upenga te whailangi. E wha atumu ai lau li poti. E wha atumu ai lau whaiti onga. Lua, mai sau lo ia. O lo iai i la to mwhaina fsosani ia te manatua. IPCA. O le IPCA o le si o le vaenga le po le mtanga luenga le atu ma oti. La tau te su isu e ina li ima te mai tai o le mtanga luenga leo. Pe a iai ni fautuanga ia i la tau. Independent Police Code of Conduct. Aua tātou te whiu ngōwhi. Aua tātou te whaalango o lo tātou le mana malama ma le vaitulo le ngano whaungaina. Ai peo ne e saunu. Sa ili se fsosoani o lo i o tō walu. O lai fwoi wala au e la tunu i tau sawe. O lo wala au me la tunu i a tau pe whaafifea o na fsosoani la tunu. O ke kaunga wha makala i ei. Ngai wha pesi se o lo whai kala le ai. Le anga te tau un wha atino nganu sawe. E le whai e kuar kako. O le telo i la toi wala mai whai mai i a se wha mpun. O le fia wakula o whai ki o ngā lea. O te tala noa tātou tunu. Wha atino lau whautuanga lau whauti o ngai le wā e ngā lea. Bo uma o na tāpe nei na mtanga luenga. Ai wa. Langa i ele conflict of interest. O te le manaola. Ia mankua. Kakanungo malmalam. Wa o leo. O tangata le te whaiti o leo. E te tau wa i e tau mai i kaimi uma. E whaatino ai anunga luenga man wha maunti. Lea la te whai le tunu. Awe ke whai ki o mai e kia. Nge o waku i o ai pelo mai o. Ai whaiti o sa oi de vaenga leo lo iai almatanga luenga. E whai e te sida fia lawe. I lalo lava i o Tulafono e te tau o na toi fo i de matanga luenga. E whai loa i a te oile i ungo susuenga. E te tau fo i o na tala noa le matanga luenga i a te oi. O fea ua o iai li susuenga. E o le tau ala lea. Ngai wha pea ia o te lei lo i a inisi o tunu. E le peila le matanga luenga leo lo isi a tunu e wha pe wha ala kupe a waku le wha kalango. Le hai? Matanga luenga lava i a leo. E alu lava i lungo o Tulafono. E ia tusi o uma ona lima te ita ina i matanga luenga. E wha tino e ngā luenga. Ai le ma whai samu. Pea e le wha sota i a matanga luenga. Nā li le ta ua te lele nā le whafonga mai nei a fiafi le ngā ngai fo whaiwa o le sunga le i malu le malo po le li sa tini fo i sini e le nei e fiafi e whapena fo le whamalo te oe mau tiute ma whaiwa o le ua ngā ngai fo e le nei fo i fiafi la fotu i lau sunga le i malu le malo ni mata upolo e manatu tā te whasoa i le so Whatei a sa vere ne fiafi. E leo toi pō malai e le sila fio le tātou tunu. Nisi o whaalawelawe le na te tupu i le vai asa na ma vai atu. Le afu e tupu le nei vai aso.
mau soifu o nisi o le tātou tunu ma le Pasifika. O le whaongaina o le lao maros. O le whaongaina a upenga matautia. Ia, ma le whaongaina la vai o le violence. Po le whao lima. Ua tele, o whai esko keli. Pe e sisila ia isa vea. Ma Wellington. Le ana ia se tasina ma soifu. O ne hanga. Le se tasina ma soifu. O ngā kua aku, le nei si tamatonga le na mau soifu. A e tilo la o iei taimia. Hamilton, balu tausanga leo mau soifu. Le foi la tilo wai, au kilo au iei i vaenga ia savia. O lo whaonga ina au pinga, i sa wanga ia ma whaonga di muso ni ngā tulafono ia. Le fo ina whaonga ina ia, le la o malosi le pōna pō lea, wai e foi seta sire na mau soifu. O lo iai fo inisio i lātou le olo o le nunga o le ulo pinga te whainga no tue pōmale le olo o ina whane mai o no manuanga i la ula vaenga o te whitala no i le whiawhiri nei o vaenga e te tauna pui ai le tunu mai nisio whawhita auti au ai e whōringa mai ia o le whakupupula ia e o le whatupupula ia vaenga ia. Ia o taipei o la whau o Amerika wae. E whailei sene ma whatanga ona tau ave tangata ia au penga whapene. Ia mana tua whaila tunu ule nei sa vea. E tanga le whaila ulai senki. Ai Samoa e ni mwhinga wheru e mwhewe i dau ka awari la o maros. O le lai sene la vaia. Pe a whaile te whaatini unia nisi o tālonga. Nisi o whangafanganga, nisi fo ie preko keo recreational hunting. Recreational hunting. Ai le mawhaionga e whērwa mwhewe lau ka vane. O lo wa ia fo i le tele o vesinga nunga la wara, road rage. O lo whaonga ina i fo ne whaala lai whanga. O i la wa ia ne whiawhi tala noa ma watu se whautuanga le tunu whaamole mone. E te tauna e sila to to ai lo la opo lo mota. O iai se la au malosi le te tau na te tonu o lo lau po lo mota. O iai se la au malosi o lo ta atiti so lo po ka hiki e la lo moenga po fia. E le te tau na te tonu o lo lau po lo mota. Ile nau tau sanga o mwai po se vanga ni lima lo tau sanga. Le se isi alu to to le na ta alo le whanga i mangi le na pā le whanga. Ma ura se ifu. Ora ka me kiki. E fia ka me kiki so se vanga e kau kuimana a se su e po le haria. A whai o i se la umano. O te le ia la o le avanoa. E ono mauri so i fua ma whai ne sa unga le mua whana. A o le vaenga pito si na po le ntanga leo. O pe o le mea fua i si whaunga la umano. Pe la o le vaenga le i le nefia fia wat whawhautonga le tātou tiru. Mātua. Mau tātou ainga. A whai te sila fia o i se vaenga wa a fia ia. Se sila volo ainga i vaenga kau genki. Sa ini se so sani te mine. Wai pe o le na le tau wala tu le fisidi. O si bom. O fe amaia. La fa fe no o tu le fana le i tono le tatu wai. Ai le ni me fo i e masani on tala no i ainga Samoa ma le Pasifika. Tatu te le tala no i se fana po se la umano si po le. Tatu tala no i mea ai o ta vale. O mea to tongi e piri mo mea o fale vela. Fa fe no o mele ia tau. I lo utal tu nunga i ni mātua whanongolongo le tāpura kalame. Get rid of them. Return them to the police o le alava. E le o se me te tau o na iai to tono o se ainga. E ala na iai isi atu nuu o le pui ngō lato o tātou. O lo tātou wola sa o loto. Sa o loto le atu nuu. Sa o loto le fia. O le si de vaenga e te tau na te tai e le mawhauwhau o le tātou tunu. E ke lei lo o se whanga mea ka alo. Se ia vanga ngā wapa whaka amul mulis. I lo i fwoi le se whanga mea kāna. No, pāro mumbu, whamari whaperi o se whanga vai. Whanga mea kāna. O vaenga i o le si vaenga, e watu whawhautuanga le tātou tunu. A whai e o le te anu e whaisenga luenga i se whale o se ainga, a e kaua i se whanga whaamole mori. Ko kero ma avere whari. Ko pēane mea i ora. Ioi, a whai e tele o mautino, milinu tanga luenga neo. Ka ngoi a whiwhi pēa e maua i lalo le whare kuro. A whiwhi o wangi i whai lo le tangata. Anu ma ave tanga luenga ni le official leo ni ia o lato silsila ma siaki. Lua. O me ke kam fai ave purupe ave Samoa pe ai de fai le vai. E le te tauna fai le vai. O nei i tuolo ton fai tato mtanga luenga leo.
o le talosanga le na tunu o fea ke mau le fanga o wurtu ta ilo ma fa pe fa pe e va ku fanga la ngu fa pe o se me ka no fanga la ngu ila pe la ngu e te tauna a mai no tanga luenga leo ai o ke aru ma ave de fani o we fo it toi fa fo ie la to ya ka fa kai o ye ni sio la tunu o e fenga luenga ai ma wo ko nga va I fale o ai no ole to ave ai ia la ku nga ke re ro por ka le so tulafono al fo tuanga la via nga fanga a mai ni tanga luenga leo a e popole kele ka ngoi vili ni tanga luenga leo e watu ile meo lo io e te tau na fai se fufanga waru pumuni e o ke no fanga le mo ni tanga luenga leo o fanga e mai fa ngoi me fa ala tu ele ai fo se si lona ma fa sa o i se la isini e ma fai ona ia fa tino nei ni si o so ringa tu la wala ko lo e ko fo i mai e ko fo i mai o vai ngala ia o le si vai ngata wa sabe o ne i se vai nga te fefe i Samoa e fa matala le sa o pe ona tu tanga nga le a fa ia nga e mo won fa nga ba ku se si ia te oi ta o pe tanga nga le o le popo le nga le wen tanga nga te minni o fete ina inga i va o tangata o le mawhai ona te soala o pule i se tala noa. A o soala o pule la vela o malus. Ona mawele o se fua malamati e sa ngone mu. Ai mana tua fu sa vea. O le si vaengan tala noa ine nai vai ason se vea tu nei. Ka kou ia le o e whaisori ngā tulafono. O wiki ka ia me whaara la vitu no lo wainga. Ai sea. Nga umane e sola o e lafi. Ai a whai ngai lo wai. Me se la vau mātua. A whai o na i o uso, o tua whawhini, o tua ngane foi. O alo ma whanau. A po o si o tō lua foi. Ke le i o la e whianga pe ai au mia vaenga whaasuru tulafono te tono lo wai. O le whatuanga na malai. Sa ini si singo whonga i kia me whai e le vai. Tātou te le mana o mia. A wafo i la e lau o whionga i le sa tin siri. So take me love e ta uai mene o la au malos. Ono tau loa lea. O iai ni whainga whaasoli tulafono. O pui pui i la au nei. Le peifola o Samoa. Woi loa ngofi a me yei a meo whatuanga maruana. Ia ma o whainga o lo whia nei le aisa. Ua iai la au malosi a mea la aiti whapea o mea la po whapea nei. E pui pui ai. Leanga o lai loa tangata. O le ngā ruenga o lo maua mai ei tupe, whaasoli tulafono, ai, e te ta, o le hoti ale me. E ngofo le fefe, e nofo ma le fefe. Nofo ma le fefe. Toi titi le ai se oso whainga le mtanga luenga o lo whai el te mine i sa vea ma whaafonga le tātou utunu. O le me maua le aisa, maua le maruanga, maua le kupe, maua i mala o manos. O i leo i ele polenga o tanga lunga. E leo toi po mala e le silfio o tātou tunu u le nei vai aso. Ma le vai aso nse wea tu nei. Le na mau e mtanga lunga le leo le telo le isa. Le mau e mtanga lunga ni si foi la malos. Ma le tupe. E ia e fika whan ma fofo i sa vea. O le pisingi siringi. Babi. Vavi. Tupe vavi. Ioi. Ia vavi ai mare uti. Ai pupu oi vai. O vai nga la e watu wapo tuanga le tatu mutu. Lai paharongo longo le leimba ai eli ai mare ono futu o ele. A me pusa apare si ai garvade. E pisa e misa ia fale o polu me o pusa apa ma me futu ma konga ai. O vai nga la e te tau no fusila fie le tatu utunu. Ia. Ele ngata i vaenga ia a fia i ora tulafono. A le vaenga pito o sili ona pole mtangana. O le a fia lo songa le mumalo se fua o oe malo wainga. A waru pu monia. Kami lo fafita uli o le maua oi. E uai lo wainga po oni si e pele i ate oi. O mea tō tino fo i ono i vaenga. O vaenga lai e watu whafoitonga i tātou tunu le whewhire nei. Fala fa sai pe kasi la o maluanga tulo sa ve mar fa fonga tatu tunu pe kasi ka mai la o fa pe nga o se fuku no mo lunga la oi vidim tanga lunga le le
Pe te alua tuitono o le awhenea. O le potolo walolo o iei nisi o vaenga o... Tamai fatu, lau Ke renga kare whaku. famili, lau Ioi, no wama ka wha. Aue ke la kufui. Aue ke la kufui. Vidi mtanga menga reo leo. O vaenga i e ua whaisi whatuptupula i e te mine. Ara wakurisko inga nga la ola kama ila au maluanga longa kali ala ko kuria ka mamo ingi ai mimiki. Vai, wala ngai ole upu moni. E iai na yo tātou mātua ma lau telo tātou tiro. E le mala malama lele. I fō lingo la au. I fō lingo le aisa. O i ai ni vai ngai. E le si se whenga la ku kos kamaringi kongor fale. Sabia. I ka ila i ai poko se ori kongor. E talal tusi. Fato ai loa le la au te le fua mai. O vai kana i e wata tauna e fisiringi alo wata ni. Pe a wheket wakola i se la ai kongor ka boksi. La lea mea ri e whako ki sai kongor i ia. Ia o vai ngai o le uti te le tanga luenga la vai ia. Ma vai li potire nei vai aso. I le mau le soifua. E wha amata la i titi le whainu mera sa vea pe a fua i le a whai o tangata ni usila. Ai o le la i titi na le whainu mera. Sa le te tau na tupu. Sa le le la. Ai le upu moni fo i le titi lo la vea mtanga luenga. E iei le vaenga e kasirikanga ka tulau Samoa e maliungi. Ai whaasuru solo ina te lei. O le kau i masui. O le manga o aisu e ale maalosi ma le pawa. Ina ia tamwhaia ina ia. They just want to prove a point. E mana o ina ia whailoa. Lea ia o mako wai o ngare mene ma le vaenga le. O le si vaenga lo pole. Fia le seifua manolo ino le whana. Mori. Me sene i tato ta mamtina ma tolo o tato lau me mota. O vaenga vulale. Tama, tina po tato ainga. Au ka ko ke vai fori ngor kupe. Malira. Fa tino la mi o tonu de vala wina lo ntanga lo ngale lo. Mo se so ani mo natino. Malo fa tai i le fonga fo i lo fioga de li sa tini sini a wai taua. Mai o le fautuanga fo na matua so se taimi e va ai se la au malo si tonole. Ave ese fa so tai se ofiso le leo. O la tande ia te oe. O le si vaenga sa vea onai e de pole ngam tanga luenga i la tolo fatino i na sori ngā tulafono i whanga mea ka alu. O le upu mongia. E le iloa hea o le leo se whanga mea ta alo lea. Ai uono mau elu so i fua. Ia wai si i fua luna. Ai whangalo leo. Wala i tulafono e. Wa iei tulafono. O i la e watu whaafautuanga i. Sa al kala le skoinga. Au wat kalo i le me kaunga. Au wat kalo le ola. Kalo le me lima sengi. Ai au wat ta alo i le me mau seifu. Wala nga iai vaenga. Mana tua tau sanga o na tua atu. Le sa iei se tasi le na sa mtanga luenga le leo ma le saperu tulo. Ia le nga whanga. Ma mau seifu. Le ana fina mtanga luenga le leo. Mana tu sabia. Ui loa ya wala makia ro soifu. Wa tere i los fanga mea ka. Fa ata mai ne se sit fanga mea ka le kia. O ke nei do. Nge ke o fa pea o fanga mea ka, o fanga mo. O na mo wai le o na. O ila o iai vai nga wali matete inen tanga lo. E fa atino le nga. O i fo ile batu fa fautuanga le tatu o ka ko ka alo i fanga. Wai te lele vai ngai ono a fi elu sa ngole mu malo soifu wai peno tau te mo solo a fa ile we anu ngoi falolo ai akun kanga luenga le lo ai ngofa aka mai fanga le fanga fo le replica e fanga me ka alo fa foding e te lele ama noa e ono a fi elu sa ngole mu mau elu soifu pe a fa tindo ntanga luenga nisi o vai ngol tulafono ina ye pui ai la tu sa ngole mu o le lato soifua, ma le soifua o le lautele. O whamata tau la o na iei se vaenga fo lea e fsilingi ai i le komisina i a whapea fo i le ministau leo leo. Awa e tele i o company lato te whaia whanga ia. O matua peia, a mea ta alo mo tamiti. E tau i na tilo i le production line o nei tu ai ngā a upenga. O le tino lava le whana mo i lea na
Whaata iai le fausia o le atu inga whanau. Ia, masalo se vaenga le inunga lawa i la tōlo o whaunu le tanga luenga leo. Ia, mana tua fuisa vea. Au mai a le mea taalo o le mea taalo. O le mea ka aloa. Se ia vangana. O ka ngaka le whaunga. O ka whate tai sa mea. E ma whai ona o mai se paki. O se vaenga e whaati noi au tālonga. Pake baseball. Awa ula vahia. O le asui ai le pake lea o se mea taalo. The intention o le pate. Le loa maa upinga. O lona winga. E koe fo ia i la tōlo whaunga ina. A weke ka alo ai pēr e si la fia o le vaenga o no la matia le soifu o li skanka. Ma nei ato i ngā soli ngā tulafono. Umala wale e aunga i le mea tasi. You have a choice. Totally. E iai lau whiriwhiringa e so se teimi e soli se tulafono. Ma so se teimi e te mawhau ai o le awhaise mea le anga. I se stangata po se mea tōtino o se stangata. You always have a choice. Iai a lau whiriwhiringa e tauna whai. O le vaenga fu i rea langa i e le vaenga ka o le tēna. O le vaenga le threat assessment po o le vaenga le tira tilu e mtanga luenga le leo. E fua i inga yoinga. Pe ao lato wheiloa e pefta iai. Manisi o whawhita audi. Po se whamata. Pe inga ka ua. E rem whengo whao ki au. E sa vea au ta ua le leo leo uma. Ka ngoi whanga. Le ai. O lau nā whiriwhiringa. O lau whiriwhiringa Samoa o la e whaati noi noi soli ngā tulafono. O lau fo i whiriwhiringa wa o le leo leo. O ke whai e whiriwhiringa. I e pui pui ai ia. Mai lato o lo i o ta po le tunu lau tele. Nong e se tau o vaenga lo e tau. O lau a whiriwhiringa. E atu ne whaasau ina lo soifua. O lau whiriwhiringa foi. E atu ne ono la matia lo soifua. Nā dira. Mā lo whaftai. Ia. Ta ua tele le whaafonga le atunu o nei mata upule nai te alu le whai ungo le vai aso mai mawhau whau iai. Ia ona whai ei leo whai. Masani no whai atu le atunu. A olo ni wha mamlama stu la fono po o se vanga fo ile leo o upu whai o malo. E malama lo Samoa i so o se mata upu. Manino le whaafonga whai lo whai unga le. Manino. E se le tau o le vaenga le. E tā ua lu māmala mai vaenga o le tulafono. E tā ua fo ilo whisiringia o vaenga e te re māmala mai le tulafono. Walu pumungia, au e kia pungsa. O e te whinau wali, tulou le ule ngana o whaonga ina walo tu. Whinau māmala mai le tulafono e whaasau ina i o vaenga pito silia ana tā ua o le tāpol kalame fo ne fiafi. Ia e kero ele whainga o le kāpol kalame. Se wakunga i olo whaangai. E se uso ia brother T ia po tawai voi mana yo nano le la ko fo ia wa ia la ko asa via ia Annalyn Mataili la ore fel tatu sabma o wa te mi ne o le tau tongo uso le mai hawa in manga yo ka mai kaien manu ia fa tai mon maftanga Really malangari. Yoi, man yel fo ia tu ia inga ma tina fo i ma fa na uro fa tet mai. Fa tai fo email li uma sa fa yem tato maftanga ia fa na lao pe o ia auledi. I pe o le ia fa nga ia fa man fa nga malanga se mun mai. Ani fo fia ia o ki kilo ka kai me ki fa sala. Ke wa fa sala o le video sa. Yo, wa bela le nga mai yo pule fo. Fa mun ia le tu wa tato trai. Ma wa tato tu se weekend fifia ma se weekend manu mana tu sa vea le ia se meke mo e se la pe e folo ku la fo ia mai e mana fai unga e lua fai unga fai o le fai mana le fai so you always have a choice every time no matter what you do have a choice to protect yourself and others around you ta le ia mangua a e mo de sela ele le lo sof il tu la a e moi fa for ka vale malulu o ngo le uskai lum e na vale video ide vai ga famiglia le tu la fionga ma tato por kala vene fa famiglia le tu tato tunu fa mangalo le o na se pu foi o le tu mali i la fa fonga sa mo ne tu la fa tato fe lo ai pe yo le si do va ya so langa le la wa
no winga. Te malanga feo. Io te lui la sa. O le sa. La kan fe kuli menas fala vai Tuli mai io wa la ngolena to sile to a tatele io tato news. O malanga la le o malanga te fao po malanga o lo ye malanga le man to sanga ti vetu le na mato malo il tap ni sang fo le tega au le le foi la uto yo malanga a uso matu fa fino mtanga luenga le mana i mangisi for community le mako ke malanga fa kas yela amata ina la so all way from ola ya wa dem fa yanga go fu dalo fa ya sila ya regime malato o vangala na le malanga vangala i tatu ngo mato te fo i malanga le ona ta pena lo la i lo mtanga luenga mo tatu fo no tele lo la fa ya e last time mi foi por verso fo tatu tala no ai foi nisi fo ta pena la mtanga le ne via fi io fa malanga pe tale filo ai never yaso ya Samoa ole tabalunga le namale talndoanga foi male fa so e pe ona masi ai Oe Male Tulafono ya fatasi ai male li satini sinia le sunga ya tumanuvao Siki AH-SHEW tatou se atu le malolonga ya ai usi le fa fonga le tunu tatou telefou i vai fanua